Hello, welcome to Mainichi Nihongo. In this video, you will learn the Minna no Nihongo Lesson 28 Vocabulary List. JLPT N4 Minna no Nihongo Lesson 28 Vocabulary List. 売れます。 Sell, be sold. 踊ります。 To dance. 噛みます。 Chew, bite. 選びます。 Choose, select. 通います。 To go to and from. メモします。 Take a memo. 真面目、 Serious. 熱心、 Earnest. 偉い、 Great, admirable. ちょうどいい、 Proper, just right. 景色、 Scenery, view. 美容院、 Beauty parlor, hair salon. 台所、 Kitchen. 経験、 Experience. 力、 Power. 人気、 Popularity. 形、 Form, shape. 色、 Color. 味、 Taste. ガム、 Chewing gum. 品物、 Goods. 値段、 Price. 給料、 Salary. ボーナス、 Bonus. ゲーム、 Game. 番組、 Program. ドラマ、 Drama. 歌手、 Singer. 小説、 Novel. 小説家、 Novelist. か、 East, etc. き、 Machine. 息子、 My son. 息子さん、 Someone else's son. 娘、 My daughter. 娘さん、 Someone else's daughter. 自分、 Myself, oneself. 将来、 Future. しばらく、 For a while. 大抵、 Usually, mostly.
それに、In addition. それで、And so, because of that. 実は、As a matter of fact. 会話、Conversation. うん、Well, let me see, hum. お知らせ、 Notice. 参加します。Participate, join, attend. 日にち、 Date. 体育館、 Gymnasium. 無料、 Free. 誘います。 To invite, to ask. イベント、 Event. Thanks for watching. For more videos, please do support my channel by subscribing.